Croeso i gyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru. Gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru, mae'r sesiynau 10 munud hyn yn cynnig awgrymiadau dysgu ac addysgu ymarferol i ddarlithwyr addysg bellach ac ymarferwyr dysgu seiliedig ar waith. Gyda chyfraniadau gan golegau o bob rhan o Gymru, mae'r gyfres yn cynnig cyfleoedd dysgu proffesiynol i staff yn y sector addysg bellach clywed am enghreifftiau o arfer gorau. Mae 4 thema allweddol: gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Am y wybodaeth bellach, ewch i wefan colegau.cymru. Helo, fy enw i Wallis Davies a dwi'n pennaeth y creadigrwydd a gofal yn Coleg Ceredigion yn Aberystwyth. Mae'r pennod hyn yn cysylltiedig gyda Colegau Cymru addysgu a dysgu o fewn yr adran. Heddi, dwi'n moyn croesawu Anwen Evans. Helo, diolch yn fawr iawn. Helo. Licet ti weid bach amdano dy hun i fi, Anwen, a beth wyt ti'n neud o fewn y coleg? Anwen Evans ydw i, a dwi wedi bod yn darlithio yn y coleg ers dros 15 o flynyddoedd bellach. Fi yw tiwtor cwrs gofal plant lefel 2, o fi hefyd y dysgu ar lefel 3 gofal plant a cwrs iechyd y gofal ar campws Aberystwyth. Gret, oce. Gallet ti gweud bach wrthai heddi yn glin a pa fath o techneg wyt ti'n defnyddio o fewn di-addysgu? So techneg fi'n mynd i siarad am heddi yw sut i ymgorffori dwyieithrwydd o fewn gwersi bob dydd. So fel o fewn gwersi yn unan, rwy'n ceisio gwneud y siŵr fod dwyieithrwydd yn rhan o'r gwersi trwy'r amser. So mae fe'n weledol i'r myfyrwyr. Maen nhw'n gallu gweld Cymraeg a Saesneg yr ddwy iaith. A faint mor bwysig yw defnyddio'r ddwy iaith o fewn y gwersi. So bydden ni'n cyfarch y myfyrwyr bob tro maen nhw'n cyrraedd mewn yn y Cymraeg yn gyda wedyn yn Saesneg. A erbyn hyn, sy'n rili diddorol, mae'r myfyrwyr yn tueddu cyfarch fi yn y Cymraeg fyd nawr. So mae'n beth positif fi credu. Nhw'n jyst cael dysgu'r termau Cymraeg a magu hyder i fod nhw'n gallu defnyddio fe. A defnyddio fe yn bywyd bob dydd nhw, mae fe'n bwysig. Gret, rho bach fwy o trosolwg o beth wyt ti'n neud fel bob dydd. Ti wedi gweud bod ti'n dechrau o'r cychwyn sy'n bwysig, ti'n modd bod nhw'n deall bod ni'n neud yr hyn trwy ddwyieith. Rho bach o ymchwil o fewn beth ti'n neud, trosolwg beth ti'n neud trwy dydd. So o fewn y gwersi pan fi'n dysgu, mae'r gwersi gyd o ddwyieithog, so mae Cymraeg a Saesneg fel wedys i mae fe'n weledol. Jyst pethau bach i magu hyder nhw, i nhw cael gweld faint mor bwysig yw Cymraeg yn bywyd bob dydd, fel yn ystafell ddosbarth fod posteri gyd o ddwyieithog, geiriau cyfarch ar y wal. Jyst bod nhw'n gallu cymeryd rhywbeth wrtho fe, mae'n bwysig iawn erbyn bod nhw'n mynd mas i'r lleoliad gwaith, bod nhw'n gwybod geiriau cyfarch, felly mae defnyddio nhw yn hanfodol erbyn pan maen nhw'n mynd allan i'r byd gwaith. A fi credu mae fe bwysig hefyd bod e'n dod o'r tiwtor, bod agwedd positif yn dod o'r tiwtor yn y lle cyntaf, fel bod myfyrwyr yn gallu dod i ymarfer a gweld mae fe yn bwysig. Hyd yn oed, tiwtoriad neu pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, fod nhw'n ddi-Gymraeg, fod nhw'n dangos bach o ymdrech hefyd, fod nhw'n defnyddio Cymraeg, a mae na mynd i cael ei pasio ymlaen i'r myfyrwyr wedyn. O fewn lleoliad gwaith, bod ti'n gweud bod y merched yn mynd allan neu'r bechgyn yn mynd allan, sut wyt ti'n annog nhw i ddefnyddio'r iaith gyda'r plant? O fewn lleoliad gwaith, mae'n mynd i dod o draws plant, teuluoedd, staff eraill falle, sydd yn gallu medru siarad Cymraeg, a enwedig o fewn yr ardal le ni'n byw, mae Cymraeg yn bwysig dros ben. Felly, ni'n gweud o fewn lleoliad, mae plentyn mynd i cyfarch nhw falle, neu gweud rhyw wrthwthon nhw'n Cymraeg, achos falle mae'r plentyn bach na methu siarad Saesneg. So mae fe'n bwysig bod nhw'n deall beth mae'r plentyn yn gweud, a medru falle ateb nhw nôl. Ni ddim yn gweud a ni ddim yn disgwyl i nhw ateb nôl mewn brawddegau llawn, enghraifft, ond jyst bod nhw'n gallu deall a jyst falle ateb y plentyn nôl. Mae'n bwysig pan mae pobl yn gweithio gyda plant, fod nhw'n gallu deall bach o beth maen nhw'n gweud, jyst i cael datblygu perthynas rhwng nhw hefyd, a i nhw cael profiad cadarnhaol pan maen nhw allan yn y lleoliad, mae'n bwysig. Gret. Beth mae'r myfyrwyr eu hunain yn meddwl am hyn?
Mae'r myfyrwyr wedi bod yn, maen nhw'n positif iawn amdano fe, a fel wedes sy'n gynharach, mae fe'n gret, achos ni wedi sylwi, rhai o myfyrwyr falle nath ddechrau oedd yn ddi-Gymrag, maen nhw nawr yn cyfarch fi yn y Cymrag, sydd yn really neis i gweld bod nhw'n dechrau defnyddio fe, magu hyder o fe, a gweld le maen nhw wedi datblygu hefyd. A falle, gobeithio, bod e'n rhoi ewn nhw i mynd mlaen i dysgu bach mwy o Cymrag. Maen nhw'n meddwl, fi wedi dysgu hwn yn barod yn unan, a falle bod e'n mynd i sbarduno nhw i mynd mlaen, i falle cael bach o gwersi Cymrag hefyd. Fyd, mae fe bwysig fod myfyrwyr y deall, achos y maes maen nhw'n dod mewn iddo, sef gofal plant, mae fe'n hynod o bwysig i nhw deall y pwysigrwydd o dwyieithrwydd hefyd, fel bod nhw'n medru cyfarch y plant a deall beth mae'r plant yn defnyddio, pan maen nhw'n mynd allan i'r lleoliadau gwaith. Pethau fel, bore da, prynhawn da. Mae yna'n dechreuad positif. Mae pethau bach maen nhw'n mynd i gallu datblygu yn pen draw yn mynd i magu hyder, a maen nhw'n mynd i mwynhau mwy o'i profiadau nhw fyd. Gret, beth wyt ti'n gweld yw'r byddion? Y byddion y defnyddio'r Cymraeg a deall Cymraeg yw enwedig pan bydden nhw'n mynd allan i'r byd gwaith. Mae dwyieithrwydd neu deall Cymraeg yn hanfodol yn y maes gofal plant. Wrth defnyddio gwahanol technegau yn fy gwersi, mae hwnna'n rhoi cychwyn i'r myfyrwyr a maen nhw'n gallu gweld y pwysigrwydd o fe o'r dechrau, so pan maen nhw'n dechrau ar y cwrs, maen nhw'n gallu gweld, mae hwn yn bwysig, maen nhw'n carna'n dod o'r Cymraeg mewn, mae popeth yn dwyieithog, mae unrhyw pethau maen nhw'n neud o fewn y dosbarth, ni'n gweithio nhw trial egin nhw i wneud e'n Cymraeg a Saesneg. So bod y ddau yn gyfartal? Yes, mae'r ddau yn gyfartal. Mae hwnna'n hynod o bwysig bod y ddau yn gyfartal. A fi credu, achos bod ni'n wneud e o'r cychwyn cadarn, maen nhw'n gallu gweld y pwysigrwydd o fe. A i fod yn onest, sim un myfyrwyr, sim un yn cwestiynu dim byd, maen nhw gyd yn positif iawn amdano fe. Gret. Reit, gallu ti rhoi unrhyw awgrymiadau i staff bydde'n defnyddio fe falle am y tro cyntaf, bod nhw just wedi dod mewn i ddeall Cymraeg a bod nhw wedi dysgu, unrhyw awgrymiadau sut bydden nhw'n gallu defnyddio ar hyn o fewn y dosbarth? Ie, mae dy fi 3 awgrymiad o beth y gallai aelodau o staff yn wneud. So, yr un gyntaf yw wneud y siŵr bod y staff yn cadw fe'n syml. Mae camau bach i ddechrau yn mynd i helpu unigolion i magu hyder ac adeiladu ar y sgiliau. Hynny yw, chi ddim yn disgwyl siaradwr ddi-Cymraeg falle i siarad brawddeg o Cymraeg mewn y mis cyntaf. Just cadw fe'n syml, dim rhoi gormod o pwysau ar y myfyrwyr, a just cadw wneud e. A yn y diwedd, mae'r myfyrwyr yn mynd i dysgu honno fe fyd. Yr ail un, a fi'n meddwl mae hwn yn hynod o bwysig, yw mae angen i'r aelod o staff i dangos brwdfrydedd hefyd. Os nad yw'r staff yn dangos brwdfrydedd tuag at y iaith a'r pwysigrwydd y defnyddio Cymraeg, wedyn mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i'r myfyrwyr i cael yr teimlad o'r pwysigrwydd na hefyd. Ar diwedd y dydd, mae'r myfyrwyr yn ymateb i agwedd y staff, a fi jyst yn teimlo, os mae fe'n cael ei wneud o'r cychwyn cadarn, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu gweld y pwysigrwydd o fe, a sim cwestiynau yn cael ei holi, maen nhw'n gwybod fel hyn mae fe'n mynd i fod, a maen nhw'n gallu gweld y pwysigrwydd o fe. A'r trydydd peth yw, i dechrau dwyieithrwydd o'r cychwyn cyntaf, so pan mae blwyddyn academaidd newydd yn dechrau, mae fe bwysig bod nhw'n gallu gweld bod e'n rhan o dysgu bob dydd. Peth anodd iawn i dysgu rhywbeth ar hanner ffordd trwy'r blwyddyn. So os mae fe'n cael ei wneud o dechrau, hyd yn oed cyn y dechrau, yn ystod y cyfweliad, yn ystod beth bynnag sy'n mynd ar y we gyda'r coleg, bod popeth yn dwyieithrog o'r cychwyn cyntaf, pan mae'r myfyrwyr na'n edrych ar pwy gwrs maen nhw'n wneud, maen nhw'n gallu gweld, reit, mae Cymraeg a Saesneg fan hyn, mae fe'n hanfodol bwysig. So maen nhw'n gallu gweld o'r dechreuad bod popeth yn dwyieithrog a wrth dod i wneud cwrs gofal plant, y pwysigrwydd o ddwyieithrwydd a gallu i magu hyder a defnyddio Cymraeg o ddydd i ddydd. Gret, diolch i ti am yr ymweliad na, Anwen, o beth wyt ti'n gwneud o ddydd i ddydd. Diolch. Diolch yn fawr iawn.
Gyda chyfraniadau gan weithwyr proffesiynol y sector addysg bellach o bob ran o Gymru, mae cyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru yn cynnig cyfres o awgrymiadau addysgu a dysgu byr y gallwch ei roi ar waith heb oedi. Mae'r ystod o bodlediadau yn eang, gyda sesiynau'n ymdrin a themau gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Darganfyddwch fwy heddiw.